Nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Xws li hnub no kuv yuav coj nej los mloog ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Plaub kwv tij muaj zog. Zaj dab neeg no yog hais tuaj ntawm ib tug txiv hlob yom, nyob sab Luam Phaj Npas. Ces peb los sib cog mloog ua ke tau, seb yuav lom zem npaum li cas. Ntuj thaum ub muaj ob tug niam txiv ces yug tau plaub tug tub. Ces tus txiv tuag lawm ces tshuav tus niam nyob ces muab tus tub hlob mas hu ua Tuam Phij Txoom, tus tub thib ob mas hu Lwm Kob Tshaj, tus thib peb hu Xab Muaj Sia, tus thib plaub hu Xwm Muaj Zog. Ces niam txawm tu tu cov tub no hlob lauj. Cov tub no ntse heev lauj, lim hiam heev lauj. Niaj hnub mus thab plaub, mus tua luag tej tsiaj tej txhua, mus thab plaub thab ntug luag niaj hnub tso xov tuaj rau niag niam ces niaj hnub hais plaub ces niag niam tias, Tam tseeb cov tub no cas tsob plaub tag npaum li no, muab ntxias mus rau es tso tom tus puav thiab tso es kom ntsaug ntsis thiaj ua ntsuas thab plaub heev. Ces muaj ib hnub niam thiaj muab ntxias mus rau tso tom ces niam ua txuj hais tias niam mob, niam ua txuj mob mob ces cov tub muab dab tsi rau los yeej tsis zoo, nrhiav tshuaj qhov twg los rau niam haus los yeej tsis zoo li. Ces tus tub hlob Tuam Phij Txoom thiaj li hais rau niam tias, Niam, koj pheej mob mob li koj no, muab dab tsi rau los koj pheej tsis zoo li. Koj puas hnov tej laus tham tham, yog mob li koj no ne muab dab tsi rau thiaj zoo? No ces niam yuav muab ntxias mus rau tso tom ces niam txawm dag hais tias, Me tub, mob li kuv no mas tej laus hais mas yuav kom zoo ntshe tau tsib tsov haus xwb ntshe thiaj zoo lauj, tsis tau tsib tsov haus ces ntshe kuv tsis zoo. Niam hais ntawd ces Tuam Phij Txoom txawm hais rau cov kwv tias, Cov yau na, yog niam hais li ntawd no ces tag kis na, peb mus raws tus tsov tim roob tsuas dub dub tid na, tua phais tsib yam rau niam haus mas ntshe niam thiaj zoo, peb thiaj tau kev mus hauj lwm. Tag kis ces noj tshais tag nrho ces lawv ntim su kiag mus, ntim mov mus ces mus tsis txog ntua tim lub roob tsuas dub dub ces hneev tsov tshiab khi tiag lauj. Thiaj taug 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 tus tsov mus ces tsov tib plhaw tuaj mus khawm nkaus Tuam lauj. Ces tsov tsuas tias qw zom zaws hais tias, Tuam, txoom tiag, txoom tiag lauj, txoom tiag lauj. Ces niag Tuam txoom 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 rau tej niag pawg tawv ces tsov tom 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 tsis to ces muab tsov khi kiag tau, cab kiag tsov los ces coj los txog ces muab tsov tua kiag phais kiag tsib rau niam noj ces niam kuj ua txuj tias niam zoo thiab. Niam kuj zoo lawm, los thab plaub npaum li ntawd, luag niaj hnub tso xov tuaj mus thab tus ub tus no, niaj hnub tso xov tuaj. Tam tseeb tub no cas tsis tsim txiaj ua no thab plaub tag npaum no. Muab ntxias mus rau tsov tom los muab tsov tua tau lawm thiab. Npaj no kuv muab ntxias mus rau zaj noj seb. Ces xyoo tom qab ces niam ua txuj mob thiab lauj, mob raws nraim tus qub mob thiab ntag. Ces cov tub muab dab tsi rau los nrhiav tshuaj qhov twg rau los tsis zoo li lauj. Ces Tuam thiaj rov qab los noog niam hais tias, Niam, es koj pheej mob mob li koj no, peb twb muab dab tsi rau, nrhiav tshuaj qhov twg rau koj tas los koj pheej tsis zoo li. Koj puas hnov Tej laus tham tham ne, yog mob li koj ne muab dab tsi rau thiaj zoo, koj qhia peb thiaj pom qab muab tshuaj rau koj. Ces niam tseem teb hais tias, Tub lauj, yog mob li kuv no mas hnov tej laus tham tham yuav kom zoo mas ntshe tau tsib zaj haus mas ntshe thiaj zoo lauj, yog tsis tau tsib zaj haus ntshe kuv tus mob yuav tsis zoo. No ces Tuam txawm tias, Niam hais li ntawd cov kwv na, tag kis mas peb mus hu niag zaj nram qab zog nrad, nws lub pas zaj nrad tawm tuaj peb mus khi niag zaj nrad rau es tua niag zaj nrad coj los phaim tsib rau niam haus mas ntshe niam thiaj zoo peb thiaj tau kev ua hauj lwm. Tag kis noj tshais tag nrho ces lawv ces mus kiag nram qab zog lub pas zaj nrad ces nqa kiag vas txog nrad ntag. Lawv tsuas tias hu kiag peb suab na, zaj tawm plaws tuaj ntag lauj. Teb nrog vas rau khwb nkaus tau niag zaj, muab niag zaj khi nkag tau thiab lauj. Ces muab niag zaj tua kiag ces phais kiag tsib zaj coj los rau niam haus ces niam kuj tias zoo thiab. Zoo lawm los thab plaub npaum li ntawd, luag niaj hnub tso xov tuaj hais plaub lub, niaj hnub tso xov tuaj tias thab qhov ub qhov no tua luag tsiaj luag txhu qhov twg. Niaj hnub ua plaub, ua plaub los luag yeej hais tsis yeej li lauj. Niaj hnub thab plaub ces niam xav xav tas tseeb cov tub no cas tsis tsim txiaj thab plaub tas npaum no. Muab ntxias mus rau tsov noj los muab tsov tua tau lawm, muab ntxias mus rau zaj noj los muab zaj tua tau lawm. Maj no kuv ntxias mus rau xob tua seb. Xyoo tom qab ces niam tseem ua txuj rov qab mob tus qub mob lauj. Mob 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 ces cov tub nrhiav tshuaj qhov twg rau los, muab tshuaj dab tsi rau los niam yeej tsis zoo li ces Tuam thiaj rov qab los noog niam tias, Niam, es mob mob li koj no, peb muab dab tsi muab tshuaj yam twg los peb twb muab tas rau koj es koj tsis zoo li. Koj puas hnov tej laus tham tham ne, mob li koj no ho yuav muab dab tsi rau thiaj zoo? Ces niam tseem teb cov tub hais tias, Me tub lauj, tej laus tham tham mas yog mob li kuv no mas kom zoo mas ntshe yog tau tsib xob haus mas ntshe thiaj zoo lauj, yog tsis tau tsib xob haus ces ntshe kuv tus mob yuav tsis zoo. No ces Tuam txawm hais rau cov kwv tias, Cov kwv na, niam hais ntawd ces tag kis na, peb hu niag xob tuaj rau, peb tua niag xob ntawd rau, phais tsib xob los rau niam haus mas ntshe niam thiaj zoo no peb thiaj tau kev hauj lwm na. Tag kis noj tshais tag nrho ces nchuav kiag tag kua mis, txawb kiag nram qhov rooj tag ntag. Hu ntuj qaws ntag lauj, hu ntuj qaws ces haus kiag tais kua mis ntawd ces xob nrov rhev tuaj lauj. Tib nrog vas khwb nkaus tus niag xob, muab niag xob tav kiag thiab lauj. Ces tus xob tus niag luaj nkaus luaj nkaus tus poj qaib. Ces muab niag xob coj los khwb rau lub kawm ces tseem rhaub dej muab niag xob tua ne. Niam tseem xav zoj hais tias, Ho, cov niag tub no cas heev tag npaum no es muab ntxias mus rau tsov noj los muab tsov tua lawm, ntxias rau zaj noj los muab zaj tua tau lawm. Es yog muab ntxias mus rau xob tua zaum no tseem muab xob ntes tau thiab. Yog nej ntshe yuav tsis tau lauj. Niam tseem ua txuj sawv los mus ntsaj hu hws xauj ub xauj no ib nyuag dawm lub kawm ces vau hlo ces xob nrov rhe rau pem ntuj lauj. Ces npaj no ces hu cas los xob tsis tuaj li ces nyob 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 ces tom qab ces niam tuag lauj. Niam tuag ces muab niam pov tseg tas ces Tuam txawm hais rau cov tub tias, Cov kwv lauj, chim no tej laus dua nra tas ces tshuav peb plaub tug kwv tij xwb ces neeg los ntshai peb, dab los ntshai peb. Ces hais no nej cov kwv, tshuav peb plaub tug kwv tij ces peb nyob plaub ceg kaum ntuj, tua plaub ceg kaum ntuj rau es maj mam nram qab ntom ntsis neeg ntiaj teb leej twg hu txog peb na peb mam mus pab leej twg xwb lauj. No ces zaum no plaub tug ntawd thiaj li mus nyuaj plaub ceg kaum ntuj. Ces niaj hnub no peb fiv yeem ces peb thiaj hu hais tias plaub tug txoov nom nyob plaub ceg kaum ntuj, plaub tug txoov dab plaub ceg kaum teb, xwm fab xwm kus tuam los kab, xab fab xwm meem xwm kus tuam los zeej, xwm fab xwm kus tuam los txheem tim, xab fab xwm meem xwm kus tuam los teem kaum no ces yog niaj hnub no peb fiv yeem ces peb hu, thiaj li hu txog plaub tug ntawd ces thiaj tuaj pab ces niaj hnub no ces fiv yeem ces peb thiaj hu no na. Zaj dab neeg ces hais los tso tseg txij no lawm.